Цитни ведесь лейтнесэ, мизолдыть минек лисьмапрятне. Те аволь ансяк ведь, те кезэрь покштянок верест. Лаймонь мазый цецятне, те минек сазоронок. Виев овтось, превей верьгизэсь ды ёндол карциганось, лелянок. Жольни ведесь, те тетянь вайгелезэ. Чуди лейтне, патянок. Сиянь ведьсэ симдить сынь эйденек. Покштянь лемтне эрить минек мельсэ. Минь кундсетяно сынст репештясо. Эрьва тикшесь корты Пазонь кельсэ. Аволь весе раськетне чарькодить минек эрямонь лувонть. Сынст туртов весе таркатне вейкеть, теке ят ломанть, конат яксить веть, саить модань пельде, мезе тенст эряви. Модась сыненст аволь малавикс ломань, каршо тюриця. Зярдо изнясызь, нарьгасызь, туить седе тов. Сынь шождасто кадыть тетяст калматнень, салыть моданть шумбрачинзэ эйдест кедьстэ. Ды а талныть. Модась ды менелесь сынст туртов теке ули паро, кона микшневи, рамсеви, салави, кода ревесь эли суликань эрьгетне. Сынь топодема а содыть. Анокт нилемс весементь, мельгаст чувар паксят. Миненек эряви вармань чевте тошкамо, пиземень каштордома ды лопань тантей качадома. Ракшатне, чувтотне, ломантне весе лексить коштсо. Коштось миненек пек питней. Сонтемензэ арась эрямо. Кить минь ракшавтомо, нармунтеме, конат эрить пертьпельганок. Мезе тееви ракшатнень марто, се лиси ломатнень мартояк. Вармань зэхелесь, конаньсэ васенцеде лексясь покштянок, маризе сонзэ меельце лекстямонтькак. Минек кезэрень моротне теке суреть, сюлмить эйсэнек покштянок марто. Минь кортатанок эйденек туртов. Сынст пильгест ало, покштянок рунго челькест. Модантень сюконямо, ванстома. Модась аванок. Мезе тееви мастораванть марто, се лиси эйдензэ мартояк. Зярдо ломанесь кольсти моданть, сон теи зыян эстензэ ды эйденстэнь, сон колы покштянь койтнень. Весемесь, мезе эри моданть лангсо, лиссь ве куросто. Аволь ломанесь кодызе эрямонь коцтонть. Сон сонськак ансяк сури эйсэнзэ, мезе теи коцтонть, сень теи эстензэ. Пазось масторлангсо вейке. Сон вечксы мастораванть. Кие теи зыян масторавантень, се а кунсолы Инешкипазонть. Зярдо меельце эрзясь ды мокшось ёми те масторонть лангсто, ды солей ладсо туи тиринь моданзо велькска, эрзянь ды мокшонь раськень ойметне ялатеке кармить эрямо неть виртнесэ, неть лейтнень чиресэ. Сынь зярдояк а стувтсызь тиринь моданть, конань вечксызь, кода пиже тякинесь вечксы аванзо седеень токноманть. Вечкеде мастораванть, кода минь вечкинек сонзэ. Ванстодо мастораванть, кода минь ванстынек сонзэ. Ванстодо мельсэнк, превсэнк весементь, мезе макссть тенк покштятне, койтнень, кирдатнень, моротнень, ёвкстнэнь. Весе вийсэнк, весе оймесэнк бажадо максомо эсь раськенть мазычинть эйденк туртов. Вечкиде сонзэ. Кода Инешкипазось вечки весень, сон теизе мастораванть весенень. Минек Инешкипазось, весень Паз. Сон вечки ды мелявты масторонть кис. Паряк, монь раськем а ёми. Вансынек.